Vosaltres, amics dels CDRs, que apreteu i feu bé d'apretar. Fora les forces d'ocupació! Vosaltres, amics dels CDRs, que apreteu i feu bé d'apretar. Muy buenas noches, bienvenidos a esta previa desde el Gatalagua. Ya lo han escuchado, ha sido una de las declaraciones del día, sin lugar a dudas. Hoy se conmemora el primer aniversario de aquel referéndum ilegal, aunque ya saben aquello, el mantra que nos llega de la palabrería, digamos, de los líderes del separatismo, con que aquello fue el día de la victoria, con que el Estado salió derrotado, pero era ilegal, entre otras cosas, porque varias instancias judiciales así lo habían declarado y porque violaba la Constitución y porque iba contra el Estado de Derecho. Prueba de ello es que el jefe del Estado, 3 días después o 2 días después, Felipe VI, tuvo que salir a dar un discurso que después también analizaremos qué es lo que supuso. Vamos a hablar de todo ello. También vamos a conectar con nuestro compañero Kake Minuesa en Barcelona, porque hoy, cubriendo este 1 de octubre, este primer aniversario, le han tenido que escoltar los Mossos, la policía autonómica, para evitar que le agredieran, para evitar que recibiera más o mayor cantidad de insultos y que aquello pudiese llegar a las manos. Vamos a hablar con él y nos lo va a contar y nos va a dar todo lujo de detalles de qué es lo que ha ocurrido. Enseguida abordaremos todo ello. Antes les presento a las personas que están hoy con nosotros. Está el secretario general de Vox, Javier Ortega, a quien ya saludamos. Señor Ortega, buenas noches. Muy buenas noches. Gracias por estar con nosotros en El Gato. Muchas gracias por la invitación. Xavier Rius, director de enoticias.cat, este confidencial digital en Cataluña que no, digamos que no se queda con los titulares que da la gente, que oye, que quiere indagar, que quiere ir más allá de del mantra del separatismo, y hay veces que también Xavier le va como le va. Xavier, gracias por estar con nosotros. Buenas noches. Perdona, diario de referencia. También es verdad. Enseguida haremos las presentaciones un tanto más completas. También está con nosotros el abogado Miguel Durán. Miguel, buenas noches. Buenas noches, Gonzalo. ¿Tú bien? Yo bien, después les contaré dónde he estado, que ha habido gente que me lo ha preguntado. Gracias, Miguel. También desde Barcelona, Juan Arza. Juan, buenas noches. ¿Qué tal? Buenas noches. Bueno, de momento ya van 3, bueno, más servidor, 4 catalanes en la mesa. Podemos hacer la tertulia en catalán, ¿eh? Sí, la podemos hacer en catalán, efectivamente, que yo creo que en un día, en la conmemoración que tenemos, yo creo que lo merece. Julio Ariza, el presidente de esta casa del Grupo Intereconomía, se incorporará en los próximos minutos con nosotros. Y también el exministro José Manuel García Margallo está en la mesa del Gato. Ministro, buenas noches. Yo soy cuarterón, ¿eh? Soy nieto de catalán. Eso también es verdad. Pues miren, más motivo. Pues a lo mejor activen ustedes el dual, el sistema de subtítulos, porque se llevan una sorpresa y hacemos con el permiso de Javier Ortega. Bueno, Javier Ortega en TV3 te pone en pinganillo. Acostumbrado. Con lo cual, pues no tendrías ningún problema. Ningún problema. Julio Ariza ha sido diputado en Cataluña, con lo cual tampoco lo tendría. Bueno, enseguida vamos a analizar la actualidad, pero antes me gustaría que veamos, porque el pasado sábado Jusapol, su sindicato Jupol, digamos que lo que buscan es la equiparación salarial de los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, en concreto de la policía, también de la Guardia Civil, con las fuerzas y cuerpos de seguridad autonómicos. Se manifestaba en una organización ya pautada desde hacía tiempo, meses, semanas, en Barcelona. Sí que es verdad que era 48 horas del 1 de octubre. En Barcelona ya estuvieron, volvían otra vez, como estuvieron en Madrid y en tantas otras capitales de provincia. ¿Y qué es lo que ocurrió? Que en vez ya, digamos, los preparativos de esta manifestación, de esta concentración, no habían estado exentos de polémica, ya que no tuvieron ningún tipo de facilidad por parte de la Generalitat, quien les cambió el recorrido. Pero lo que ocurrió, ahí ven la organización, que discurrió con todo tipo de normalidad, fueron los actos violentos que ocurrieron luego, que tuvieron que soportar, ahí lo ven, cómo les increparon, cómo les insultaron y cómo incluso les agredieron. Vamos a ver pequeños extractos. Bueno,
está con nosotros Pablo Pérez, es el portavoz de Jupol. Saben que a Jupol les venimos dando voz, digamos, desde hace muchos meses. Hemos sido de los pocos medios y ha sido quien organizó este acto el pasado sábado. Pablo, buenas noches. Hola, buenas noches, Gonzalo. Bueno, en primer lugar, ¿desde cuándo estaba organizada esta manifestación de anteayer? La manifestación, según manifiestan los compañeros de Jupol, que fueron quienes la solicitaron, está solicitada desde el 30 de agosto. Con un plazo de, ya vemos, 29 días. ¿Vale? El margen que hay para solicitarla es de un mes a 10 días, como mínimo, y esta se solicitó con un mes prácticamente de antelación. Con todos los permisos legales y en los cauces que digamos que todo este tipo de concentraciones requiere, ¿no? Exactamente igual que la que se realizó el año pasado. Lo digo porque, o sea, la pregunta es ¿por qué la convocaron? Lo digo porque desde varios sectores del separatismo les acusan de ser unos provocadores, de haberla convocado a 48 horas del 1 de octubre con, digamos, la manipulación que ha habido de la actuación de la policía y de la Guardia Civil hace justo un año. Las imágenes son las que son, pero claro, sí, hay que contextualizarlo. ¿Qué responden ante estas acusaciones de provocar? Pues desde Jusapol lo que se responde es que esa manifestación era el fin de un carrusel de manifestaciones estivales, por decirlo de alguna forma, y queríamos culminar en Barcelona para, aparte de solicitar lo que venimos solicitando desde siempre, que es la equiparación salarial, el hacer un homenaje a todos los compañeros de las Fuerzas y Cuerpos de Seguridad del Estado que estuvieron allí el 1 de octubre y que padecieron y sufrieron pues este tipo de acoso y amenazas, y de los que siguen trabajando allí, que esto realmente lo que hace es poner de manifiesto lo que están viviendo los compañeros de Policía Nacional y Guardia Civil que están trabajando en el País Vasco. O sea, esto no es un hecho aislado. ¿En el País Vasco? Perdón, corrijo, en Cataluña. Ah, vale, vale, sí. Esto es lo que están viviendo los compañeros que están trabajando en Cataluña ahora mismo. Esta violencia, no tan agresivos quizá, pero sí es verdad que a los compañeros los siguen desde sus comisarías hasta sus lugares de trabajo, les marcan las viviendas, aíslan en los colegios y en los institutos a los hijos de los compañeros, y ya te digo que esto es algo habitual. Lo que queríamos era hacer un poco un homenaje a todos los compañeros que participaron en la Operación Copérnico y también a toda la sociedad y todos los compañeros que siguen trabajando en Cataluña y que están padeciendo este acoso en el día a día. No sé si tenemos unas imágenes de la comisaría, creo que es de Reus, donde anoche, fíjense cómo le recibían. Fíjense, vamos a verlas a pantalla completa y a escuchar el ambiente. Fíjense para que vean ustedes los policías que estaban ahí, con muchos de ellos con sus esposas y familias durmiendo. Escuchen. ¡Para las fuerzas de ocupación! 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 Pablo, cuando ustedes ven esto, usted como policía, ¿qué piensa? ¿Qué siente? Lo digo porque, claro, ahí viven policías. Esto yo entiendo que roza la legalidad. Se está pendiendo totalmente el respeto a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. Yo creo que aquí el Gobierno, en este caso Pedro Sánchez, tendría que haber, cuanto menos, hecho algún tipo de declaración condenando esa violencia y esas agresiones. Desde Jusapol hoy, en la rueda de prensa que se ha hecho, han exigido su dimisión por no mostrar ese apoyo y condenar estos hechos que entendemos deplorables. Vamos, no se puede consentir que una manifestación, que quiero hacer constar, es un derecho constitucional, ¿vale?, sea interrumpida, y además con el parabién de ciertas personas, ¿entiendes? Efectivamente, cuando escuchan gritos como fuera los cuerpos de ocupación, las fuerzas de ocupación, se refiere a que ustedes, Policía o Guardia Civil, para los separatistas no son ustedes bienvenidos y les consideran una fuerza extranjera que están ahí ocupando su territorio. Eso es lo que entienden ellos. Nosotros somos Policía Nacional, como bien dicen, nacional, y Cataluña pertenece a la nación española, y la Guardia Civil, que al igual que nosotros presta servicio en todo el territorio nacional. Nosotros no estamos ocupando ningún terreno extranjero ni nada que no nos pertenezca. Estamos haciendo allí nuestra labor y sobre todo la labor de defender la Constitución y defender el ordenamiento jurídico. Quiero que escuchemos al consejero del Interior catalán, ayer, domingo, en la entrevista en la cadena radiofónica del Grupo Godó, RACU. Fíjese cómo decía que casi que se vieron obligados a permitir la manifestación, la suya, porque claro, como el derecho de manifestación, de libertad de expresión, depende de la legislación española y no de la catalana, pues que entonces lo permiten. Escuchen.
les persones que van venir aquí, que ens van pagar, que ens van provocar tant de dolor com són els cossos i forces de seguretat espanyols a l'1 d'octubre, doncs venir aquí a fer una festa el 29 de setembre, home, jo li puc dir que a mi personalment gens de gust me venia. Però també hem de garantir la llibertat d'expressió i avui per avui la llei, que malauradament no és catalana, és espanyola y forma part de la Constitució espanyola, els permetia manifestar-se. Bueno, dice que nos pegaron, que la policía y la Guardia Civil nos pegaron, que han venido ustedes aquí el día 29 de fiesta. Lo digo porque esto es un representante que tiene el poder en Cataluña, que dirige a los Mossos d'Esquadra, que es el consejero del Interior. Efectivamente. Pues imagínate, Gonzalo, cómo estamos nosotros. Nosotros no vamos de fiesta a ningún sitio. Lo que vamos es reclamando una brecha salarial que tenemos con respecto a las policías autonómicas que viene ya desde hace más de 30 años. Nosotros no nos desplazamos por la mayoría de los puntos de España para celebrar nada, sino para exigir que se nos reconozca nuestro trabajo y que realmente a igual salario, a igual trabajo tengamos igual salario. En cuanto a la libertad de expresión, gracias a Dios siguen perteneciendo a España y seguirán perteneciendo a España, y la Constitución española es la que tendremos que hacer cumplir. Lo que es lamentable es que, vuelvo a repetir, un derecho constitucional como es el derecho de manifestación y reunión, ayer se haya visto coartado por este grupo de radicales independentistas. Entendemos que ahí es donde realmente tenemos que exigir responsabilidades. Bueno, viendo, señor Pérez, las imágenes, sobre todo la agresión que su compañero Trejo sufrió, a ver si lo podemos ver, cómo le dan ese puñetazo. No sé si hablaremos con él en los próximos minutos, estará esta noche en directo en el Catalagua para contarnos cómo lo vivió, pero ¿qué sabe? Lo digo porque entiendo que vivieron situaciones que no son fáciles y esto no sé cómo sabe, cómo está, cómo se encuentra. Pues he tenido el gusto de hablar con él justo antes de venir al programa. Gracias a Dios se encuentra bien, no tiene apenas dolores, pero sí es verdad que el mayor dolor no es el físico. Mire la imagen de la nariz ensangrentada. Efectivamente, el anímico y el psicológico, el hecho de sentirse acorralado por más de 500 personas, un grupo reducido de entre 7 y 10 personas, y el hecho de sentir miedo, el compañero incluso de sentir más miedo que muchas veces en intervenciones que tenemos en la calle complicadas. Eso es lo que no se puede permitir, que por la dejadez o por la inacción de cierta orden que tenían seguramente los Mossos, que como podemos ver en las imágenes, no intervienen hasta que el compañero ya tiene la nariz fracturada, es donde nosotros pensamos que puede haber algún tipo de... ¿Cómo calificaría la actuación de sus compañeros de los Mossos d'Esquadra en el día de ayer, teniendo en cuenta que han trascendido muchas imágenes, incluso el consejero del Interior también ha llegado incluso a pedir perdón por las cargas que hubo contra separatistas, ¿no? Que consideran que como son de su misma familia, de su mismo clan, eso no se puede permitir. ¿Se sintieron defendidos, amparados por ellos? Hasta el final de la manifestación sí es verdad que los Mossos mantuvieron un poco alejados a todo el grupo de independentistas radicales, sí que mantuvieron un poquito un cordón de seguridad. Sí es verdad que antes de empezar la misma, cuando se está en Plaza de Cataluña montando el escenario, los compañeros vivieron también un poquito de apuro porque sí que había algún independentista, llamaron incluso para que fuese algún vehículo policial a protegerlos y no se presentó nadie en el lugar. Durante la manifestación ya te digo, Gonzalo, que sí es verdad que la seguridad estuvo bastante bien organizada. El problema vino a la finalización de la misma. Todos sabemos, los que nos dedicamos a este tipo de trabajo, que la fase más conflictiva de una manifestación es cuando termina. Y creo que realmente ahí es donde no se tomaron las medidas necesarias. De hecho, los compañeros cerraron la Plaza de Cataluña, solo tenían una única salida, tenían que evacuar la Plaza de Cataluña por una salida porque estaban completamente rodeadas el resto de salidas de Plaza Cataluña, y aprovecharon esa circunstancia de que solo tenían una única salida para dirigirse a sus autobuses, para rodearlos, amenazarlos, increparlos, como esta imagen que estamos viendo donde esta persona, pues llamarla de alguna forma, sí, les dice que les arrancaría la cabeza en ese mismo momento. Ya una última cuestión, más a nivel personal, Pablo. Aunque sean ustedes policías, ¿no están ustedes, digamos, tentados a contestar, a defenderse ante estas burradas, insultos, incluso agresiones? Porque, claro, al final serán policías, tienen que mantener la calma, pero son personas, son seres humanos. Sí es verdad que cualquier persona tiene un límite. Nosotros llevamos más de 70 manifestaciones y concentraciones hechas a lo largo de todo este año en toda España, y en ninguna hemos tenido ningún tipo de problema, hemos aguantado, y queríamos que esta fuese exactamente igual. Por eso no hemos querido entrar ni en las provocaciones ni al trapo con esta gente, porque es lo que realmente yo creo que buscaban.
que les contestásemos para tener algo para echarnos en cara. No queremos entrar al trapo en este tipo de Bien hecho, actos. no cayendo. Pablo Pérez, portavoz de Jupol, le agradezco enormemente que haya estado una noche tan importante en El Gato y sobre todo haber aclarado que ustedes no fueron a provocar, no fueron de fiesta, ni muchísimo menos, sino que era la conclusión de un itinerario de diversas marchas, de manifestaciones, buscando una cosa que es de justicia, la equiparación salarial con los cuerpos autonómicos. Debatiremos de todo ello en El Gatalagua, de lo que ocurrió el pasado sábado, pero antes despedimos a nuestro invitado. Pablo, gracias. Muchas gracias. Muy buenas a noches. vosotros. Enseguida iniciamos el debate, así que si les parece, empezamos.